Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Телекомпани «Ир-ы» эфир информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ уӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ ӕз Бязырты Стелла. Бӕстӕйы санитарон ӕдасдзинад ӕмӕ гигиенӕйы мадзӕлттӕ, се рвылбонон архайды ахадгӕ нысан, санитарон-эпидемиологон службӕйы профессионалон бӕрӕгбон. Арӕзтадон куыстытӕ ӕппӕт гуырахстӕй конд ӕрцӕудзысты хъӕд ӕмӕ снысангонд ӕмгъуыдтӕ хынцгӕйӕ. Мзиугомы улӕфӕндон куыд арӕзт цӕуы ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн. Литературон проект «Дзырды сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад ӕмӕ ирон ӕвзаджы райрӕзт» райдыдта телеуынынады иуыл рейтинггонддӕр ӕвзонгадон проекты дыккӕгӕм сезон. Ахсджиаг бон Хуссар Ирыстоны историйы. 15 азы размӕ растдӕр ацы бон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд ӕхсӕнпаддзахадон документ Ӕмгуыстад ӕмӕ хӕлардзинады бадзырд. Документ ахъаз у ӕддаг политикӕйы Фӕскавказы регионы сабырдзинад фидар кӕныны хъуыддаджы ӕмгуыстады фӕлгӕтты. Бӕстӕты парламентты хсӕн хӕларадон ахастытӕ раразмӕ кӕнын, афтӕ ма экономикон, базарадон, зонадон-техникон здӕхӕнты ахастытӕ размӕ кӕнын. Афтӕ культурӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕр сферӕты дӕр. Ӕппӕт ацы бадзырдтӕ ныр 15 азы дӕргъы ӕгас цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ сты пайдахӕссӕг нӕ бӕстӕты ӕмахастытӕн. Адӕймаджы ӕнӕниз цардыуаг бахъахъхъӕнын эпидемиты профилактикӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕмбӕлон профессионалон хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц се рвылбонон куысты республикӕйы санитарон дохтыртӕ. Сӕ архайды ахсджиагдзинад ӕнӕгуырысхойӕ цӕстуынгӕ фӕбӕрӕг пандемийӕйы рӕстӕджы. Ивгъуыд къуыри Югосетпотребнадзоры кусджытӕ банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бонмӕ ӕрӕмных-кондӕуыд бирӕ ахсджиаг мадзӕлттӕ. Дохтыртӕн сӕ куысты фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныны нысанӕн лабораторийы сӕвӕрдӕуыд ног ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Нысаниуӕгджын бон санитарон специалистты бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны скусын кодтой ног ифтонгад. Уый у атомон абсорбцион спектрометр ӕмӕ бӕрӕг кӕны алыварс ӕрдзон объектты уӕззау згъӕртӕ. Лабораторийы куысты фадӕттӕ бавдыстой президентӕн. Уый куыстуатмӕ бацыд санитарон дохтыртӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракӕнынмӕ. Это сердце нашего спектрометра, и там происходит атомизация, то есть из пробы мы получаем уже свободные атомы, которые непосредственно поглощают энергию. Здесь у нас вот лампы, у нас здесь на каждый элемент у нас своя лампа со своей длиной волны, то есть каждый элемент поглощает только свою длину волны. И вот на этом и основан принцип работы. И результат выдается на И результат работы уже выдается, программой обрабатывается и выдается вот уже в таком виде. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры онг Хуссар Ирыстоны ахӕм ифтонгад нӕ уыд, афтӕмӕй та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мы знаем, Алан Эдуардович, что есть в плане государства нашего этот, промышленное производство, в общем, какие-то, да, добывающая промышленность и так далее. И я думаю, что мы будем для вас хорошим подспорьем. Более того, в плане мониторинга мы должны сами тоже проводить исследования вот тех, значит, и воду, и продукты питания. Это все мы должны исследовать. Это уже как бы наши функции. Ну и будем помогать всем тем, которые будут к нам обращаться. Я думаю, что у нас все получится. И мы сегодняшнему дню хотели приурочить открытие. И, конечно, нам очень приятно, что именно в этот день вы посетили наше мероприятие. Югосетпотребнадзоры кусджыты куыст у актуалон. Уыдонӕн рӕдийыны бар нӕй ӕмӕ сыл цы бӕрнон хӕстӕ ис, уый ӕмбаргӕ дӕр кӕнынц. Кусы дзы сӕ хъуыддаджы ӕцӕг дӕснытӕ. Уыдон ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй бахъахъхъӕной цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Банысан кодта сӕйраг санитарон дохтыр бӕрӕгбон сцен цытджын ӕмбырды раныхасгӕнгӕйӕ. Мы понимаем, что от нас очень многое зависит. Мы расширяем наши, объем наших лабораторных исследований. Я думаю, что мы на этом не остановимся. Несмотря на то, что у нас есть определенные Скажем так, трудности, это кадровые вопросы, Алан Эдуардович, но и в этом мы здесь не стоим на месте. Мы ищем, мы выискиваем хороших, грамотных людей. Вот сейчас у нас вот сзади сидит молодой человек, предложили ему это пока вот на 0,5 ставки, чтобы не в ущерб своей учебе. И я думаю, что в будущем это у нас тоже будет хороший специалист. И он еще о себе заявит. Албуров Владимир. Есть у нас хорошая команда. Да, мы ждем еще специалистов. Мы и в Северной Осетии их ищем, потому что нам надо именно по санитарной гигиене. Нам нужны эпидемиологи. Гаглойты Алан арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Стыр бузныг ӕнӕхъӕн коллективӕн уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕ хъус ӕппынӕдзухдӕр кӕй дарут, цӕмӕй нӕ цӕрджытӕ, не мбӕстӕгтӕн сӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уа, цы тасдзинӕдтӕ фӕзынын байдайы, уыдон уӕ фӕрӕзтӕм, уӕ фадатмӕ гӕсгӕ кӕй нымӕг кӕнут. Санитарон куыстуаты кусджытӕ ӕрвылбон дӕр хъахъхъӕнынц нӕ адӕмы ӕнӕниздзинад. Президент коллективӕн загъта сӕ куысты дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, сӕ бинонтӕн та амонды ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕлдай ӕхсызгон алы хатт дӕр вӕййын байдайы коллективмӕ ӕвзонг специалисттӕ куы байдайынц. Ирын мӕнӕ дӕ бон ӕрбахызтыстӕм, уӕлийӕ нӕуӕг оборудовани дӕр федтам. Ӕмӕ ма нӕуӕг оборудованиимӕ федтам нӕуӕг ӕвзонг специалист. Ирын мӕнӕ кӕсы ирон лӕг сыстади ӕртӕ ӕвзонг лӕппу. Ахӕм фӕсивӕд ӕрмӕст уӕ коллективмӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ куыстуӕттӕм дӕр куы фтиккой мӕ куы сӕуиккой. Уӕд алы фадыгы дӕр размӕ сӕуиккам ӕнцондӕртӕй. Уӕлдай уӕззау мӕджы, уӕлдай зын сывӕйын байдайы. Иуылдӕр адӕм стӕм, нӕ сфӕнды фӕфыдӕбон кӕной. Абон ацу, алчидӕр ӕмбары, ӕз та сӕхион кӕнынч. Мӕ дӕ хъуыддаг дӕ фыдӕбон кӕмӕн ныууазай, мӕм дӕ зӕрдӕ нӕхсайгӕ кӕмӕ адӕттай, ахӕмтӕ куыннӕ уӕд алчидӕр фӕрисдзынӕ, алкӕмӕн дӕр зын вӕййын байдайы. Уый тыххӕй уын уӕлдай бузныг, Марина Мухаровна, ӕвзонг адӕмы уӕддӕр кӕй агурут, кӕй сӕвӕрут, ӕмӕ уӕ коллектив кӕй тыхджындӕр кӕнут, уый тыххӕй. Исчи, конечно, ветерантӕ уӕртӕ йе скондӕй фӕстӕмӕ чи фыдӕбон кӕна абоны бонны онг. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды уыдонӕн зӕгъын. Ӕвзонгдӕр фӕлтӕрӕн бирӕ ӕнцондӕр вӕййын байдайы, кӕй афӕрсой, уыйджы куы вӕййын байдайы, кӕмӕ кӕсой, сӕвиттон кӕмӕ исой, ахӕм адӕмтӕ, ахӕм специалисттӕ сӕ фарсмӕ куы вӕййын, уе хсӕн ис нӕлгоймӕгтӕ, кӕдон сагӕй дӕр ма нӕзивӕгӕй фыдӕбон кӕнынч, архайынч, уӕ хъуыддаг дӕр уын рӕуӕгдӕр кӕнынч, ӕмӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй иу хатт дӕр ма уын арфӕ кӕнын уӕ бӕрӕгбоны тыххӕй. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг зӕгъын, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр уӕ куысты алкӕмӕн дӕр ӕнтыстытӕ уа. Мадзалы кӕрон Гаглойты Алан ведомствӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ ма цалдӕр кусӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Наградить орденом дружбы Кочиеву Марину Мухаровну, председателя Комитета по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека Республики Южная Осетия. Просто у меня нет слов. Вот. Спасибо большое. Спасибо. Къорд адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ ӕмӕ цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Ноджы ма къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты куыстмидӕггагон хорзӕхтӕй. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Эльзарову Кристину Альбертовну. Санакоеву Жанну Герасимовну. Служу Осетии. Ивгъуыд Ивгъуыд къуыри республикӕмӕ кусӕгон балц сарӕзта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады делегаци Дмитрий Вольвачы сӕргълӕудӕй. Гаглойты Алан ӕмӕ Дмитрий Вольвачы фембӕлды рӕстӕджы ӕрныхас уыд дарддӕры ӕмгуыстады фӕдыл. Уый фӕстӕ Вольвач хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Рауӕрӕхгонд кусӕгон ӕмбырды республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг делегаци лӕмбынӕг ӕркастысты социалон-экономикон ӕмгуыстады фарстытӕм. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин делегацийы уӕнгтимӕ ауагъта кусӕгон фембӕлд. Йӕ сӕйраг фарст уыд Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынад куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Дмитрий Вольвач банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрд цӕуы, уыдон цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц, кӕд нырма бакусинаг фарстытӕ дӕр бирӕ ис, уӕддӕр. Будем стараться с нашей командой, да, но главное, я сегодня тоже, я тоже об этом сказал, что нам очень импонирует подход профессиональный, компетентный и очень в таком хорошем смысле, в самом правильном смысле патриотичный подход от команды, которая сейчас работает в республике. Это действительно находим развязки по непростым вопросам, взаимно выполняем взаимно взятые на себя обязательства, и результат не заставляет себя долго ждать. Мне кажется, это очень важно. Понятно, что есть еще над чем работать. Сейчас мы ряд вопросов обсудим. Сегодня еще продвинемся вперед по пути нашей совместной работы, повышению благосостояния жизни граждан республики, улучшению инфраструктуры, улучшению энергоснабжения, перспектив развития бизнеса. Афтӕ ма Дмитрий Вольвач йӕ хъус лӕмбынӕг аздӕхта инвесторты Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхоныны фарстмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, ныридӕгӕн уӕ бӕстӕйы арӕзт цӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй инвесторы бафӕнда ӕрцӕуын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бакусын. Мне очень нравится, что вот те подходы, о которых мы с вами, может быть, там, год-полтора назад только начинали говорить, они начинают уже реализовываться, что мы постепенно не только идем по выполнению наших инвестпрограмм, но и все-таки начинаем поворачиваться в сторону частных инвесторов, показывать им. Это непростая история, она это требует усилий, требует настойчивости, и мы, мне кажется, потихонечку по этому пути идем. Мы позиционируем республику на большом рынке, на большом инвестиционном рынке, да, то есть это и Содружество независимых государств, Евразийский экономический союз, наши ближайшие страны-партнеры, они должны увидеть в республике возможность, площадку, экономику для инвестиров. Будут инвесторы, будут серьезные частные вложения, будет гарантия защиты этих инвестиций в республике, значит, действительно, экономика будет развиваться совершенно другими темпами. И вот такая грантовая поддержка за счет средств бюджета, это будет просто такой хорошей минимальной основой. А все-таки развитие возможно, когда приходит действительно частный инвестор и вкладывает свои деньги для того, чтобы заработать, то есть для того, чтобы запустить проект, который будет и формировать рабочие места, и давать налоги, и помогать республике процветать. Аразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны экономикӕ размӕ цӕуа. Мах та нӕхирдыгӕй архайӕм, цӕмӕй фарст ӕвӕрццагӕй скъуыддзаг цӕуа, загъта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Проехались по трассе, да, посмотрели так, и у всех где-то в голове вот эта мысль о том, что необходимость создания какого-то привлекательного туристского кластера. Для этого есть все условия и географические, и климатические, и исторические, что здесь и бальнеология, и просто природа, и горные лыжи. Все условия для этого созданы. В принципе, можно и нужно продумать, как эту тему развивать. Потому что в Российской Федерации, вы знаете, у нас большой национальный проект туризм гостеприимства. И тот мультипликатор, который дает этот проект для экономики, он очень большой. То есть мы это прекрасно видим, что строя инфраструктуру, поддерживая инвесторов, которые развивают, строят гостиницы как люксовые, так и среднего класса, мы приносим в регионы, вот, создается в регионах новая точка притяжения и роста экономики. Приезжают люди, скажем так, останавливаются в этих гостиницах и формируют новые точки экономического роста для целых немаленьких регионов, что тоже очень важно. Вот мне кажется, если мы чуть-чуть больше внимания будем уделять именно такому системному развитию туристического потенциала республики, это тоже очень хороший будет задел для того, чтобы и инвестиционная привлекательность, и инвестиции, живые инвестиции в республику приходили и шли на благо экономики и граждан Республики Южная Осетия. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин бузныг загъта уазджытӕн сӕ иудадзыг хъусдарды тыххӕй. Уважаемые коллеги, еще раз вас рад приветствовать у нас здесь, в республике. Мы, я надеюсь, что у нас вот сегодняшняя встреча наша будет конструктивной. То, о чем вы говорили, мы, естественно, у нас вот есть какие-то положительные сдвиги по всем вот, по привлечению инвесторов на республику, созданию благоприятных условий для развития. Вам, конечно, большое спасибо, что в этом деле оказываете большую помощь. Так что огромное спасибо вам. Кусӕгон фембӕлд уагъд цыд дзӕвгар рӕстӕг. Боны фӕткы уыд бирӕ ахсджиаг фарстытӕ. Уӕрӕсейаг делегаци нӕ республикӕйы уыдзӕн 4 боны ӕмгъуыдмӕ. Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕндон у ахсджиаг социалон проект, банысан кодта Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Федералон чиновник Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Джусойты Константинимӕ сбӕрӕг кодта объекты арӕзтадон процессы цыд. Ацы объекты куыстытӕ конд фӕуыдзысты иннӕ аз уалдзӕджы. Лагеры концепцимӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты ивындзинӕдтӕ бахӕссыны нысанӕн, цӕмӕй улӕфӕн базӕ куыстхъом уа ӕрмӕст сӕрдыгон бонты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. Мзиугомы арӕзтцӕуӕг лагерь у инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт чи цӕуы, уыцы егъаудӕр объекттӕй сӕ иу. Ам куыстытӕ конд цӕуынц активонӕй ӕмӕ афоныл. Фыццаг улӕфджыты сывӕллӕтты лагерь райсдзӕн фидӕн аз сӕрды. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Джусойты Константин бабӕрӕг кодтой объекты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдӕттӕ. Улӕфӕн лагерь арӕзт цӕуы 105 бынатӕн. Объект арӕзт ӕрцыд фондз дыууӕуӕладзыгон фынӕйгӕнӕн бӕстыхайы ӕмӕ ӕртӕуӕладзыгон административон бӕстыхай. Уым уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, административон ӕмӕ ахуыргӕнӕн бынӕттӕ. Надо будет уже думать про концепцию, уже как Ну, концепцию использования, да, чтобы здесь была и социальная какая-то часть была, и для детей была возможность здесь отдыхать, да, ну и понятный вопрос. Бӕстыхай кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, кусджытӕ кусынц ӕрвылбон дӕр, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ афоныл лӕвӕрд ӕрцӕуа ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр уой гъӕдджын. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы лагеры алывӕрстӕ хӕрзарӕзт кӕныныл дӕр. Цъӕхдарӕнтӕ, беседкӕтӕ, бандӕттӕ дӕр рарӕсугъд кӕндзысты лагеры ӕддаг бакаст. Сӕ сывӕрыны фӕстӕ кусджытӕ рывналдзысты сӕйраг территори асфальт кӕнынмӕ. В данный момент идет полным ходом благоустройство территории, то есть идет озеленение, установка бордюрного камня уже под, ну, все установка брусчатки, и уже скоро начнем подготовку даже под асфальт, то есть максимально весь объем работ по благоустройству он должен быть сделан. Аразджытӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц объекты цы арӕзтадон ӕрмӕджытӕй пайда кӕнынц, уыдоны гъӕдмӕ. Зӕгъӕм, бӕстыхӕйтты йӕ хӕрзарӕзт кӕнынӕн пайда кӕнынц сӕрмагонд рӕсугъд дуртӕй. Планировали делать этим алюкобондом, вот этим композитным материалом, но решили, что здесь постоянное движение, и Это не правильно, будем да. постоянно его царапать, просто согнешь, а потом уже не, так, не тот вид. Поэтому решили вот так вот в таком виде его сделать. Хорошая отделка такая, хорошая, и, да, и выносливая, и красивая, да, мне тоже кажется, что хорошая. Цӕмӕй лагерӕй эффективонӕй пайда цӕуа, уый нысанӕн фыццаг проектмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ куыст цӕуы, цӕмӕй лагерь куса ӕрмӕст сӕрдыгон рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн аз. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач иумиаг сисгӕйӕ ӕвӕрццаг аргъ скодта объекты арӕзтадон куыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, улӕфӕн лагерь республикӕйӕн у ахсджиаг проект. Работы на объекте набрали должный темп, догнали то отставание, которое мы фиксировали. Очень большой объем сделан по землеустройству. Уже начались отделочные внешние работы, сделаны помещения, которые общего пользования. И я думаю, что сейчас мы вместе с правительством республики продумаем правильную концепцию этого объекта, чтобы он здесь действительно был максимально эффективно, мог использоваться для отдыха, для оздоровления и детей, и взрослых, скажем так, подготовим правильную организационно-правовую, юридическую, финансовую схему, потому что хочется, чтобы такая красота действительно служила людям, и чтобы как можно больше людей, жителей и республики, и гостей, и туристов здесь могли отдыхать, поправлять здоровье, и чтобы обязательно была социальная составляющая, чтобы могли детишки здесь и заниматься спортом, и отдыхать. Но я думаю, мы придумаем. Главное, что материально-техническая основа уже для этого создана. Молодцы строители, молодцы коллеги из правительства, которые постоянно контролируют работу на этом объекте. Объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕны арӕзтадон организаци БАДО. Лагерь эксплуатацимӕ раттын фӕнд кӕнынц фидӕн уалдзӕджы. Историон бынӕттӕ, культурон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон дзуӕрттӕ ӕмӕ аргъуантӕ алы адӕмыхатт ӕмӕ нацийӕн дӕр сты табуйаг. Республикӕйы уазджытӕ ӕмӕ туристты дӕр фыццаг рады бацымыдис кӕнынц ацы бынӕтты. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм нысаниуӕгджын бынӕттӕ хъуамӕ уой хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хицауады ӕххӕстгӕнӕг органты кусджытӕ архайынц республикӕйы историон бынӕтты хӕрзарӕзтадыл. Дӕнцӕгӕн мидхъуыддӕгты министрады службӕгӕнджытӕ сӕ бӕрны цы рагон дзуар бакодтой Биеты хъӕуы, уымӕ аздӕхтой ӕмбӕлон хъусдард ӕмӕ ныр историон нысаниуӕгджын объекты хъысмӕт бӕрӕг ӕрнывыл. Барадхъахъхъӕнджыты хъуыдыйы ма ис Дзагъина, Морех ӕмӕ Хейты дзуӕрттӕ дӕр бафснайын. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕ. Милицийы кусджытӕ бафснайдтой Цхинвалы районы Биеты дзуары алыварс. Ацы куыст уыдон кӕнынц президент Гаглойты Алан историон бынӕттӕ, культурон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон аргъуантӕ, дзуӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон объекттӕ бафснайыны фӕдыл цы хӕслӕвӕрд радта, уый фӕлгӕтты. Цхинвалы районы Биеты хъӕуы ис диссаджы арӕзтад ӕмӕ цалцӕгкӕнинаг у рагӕй. Храм является уникальным объектом культурного наследия, представляет собой полупещерный храмовый комплекс. Основная часть церковь, постройка датируется IX веком нашей эры. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыстмӕ равдыстой бӕрндзинад, иубонмӕ сын бантыст территорийӕ фылдӕр хай бафснайын. Ӕртын машинӕйӕ фылдӕр дзы аластой алыхуызон бырон. Изӕрмӕ кувӕндоны алфӕмбылайӕ хуыз хуыздӕрырдӕм фӕивта. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст ууыл нӕ фӕцис. Дарддӕр ма ныссыгъдӕг кӕндзысты ӕндӕр дзуӕртты алфӕмбылатӕ дӕр. Кусджытӕ ма бахатыдысты горӕты цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй сӕ фӕстӕ бафснайой сӕ бырӕттӕ. Дзуӕрттӕ махӕн сты табу кӕмӕн кӕнӕм, ахӕм бынӕттӕ, ӕмӕ нӕ алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй сӕ салварс территоритӕ сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзӕфснайдӕй дарӕм. Как мы видим, памятник сильно поврежден. Строился, строилась церковь в течение нескольких хронологических периодов. Основная часть церковь датируется IX веком, а вторая постройка относится к позднему средневековью. Ӕфснайд чи хъом ӕрцӕуа, уыцы объектты номхыгъды сты Дзагъина, Море, Хейт ӕмӕ Циркъулы дзуӕрттӕ дӕр. Тыхон структурӕты кусджытӕ уал ныронг бафснайдтой цалдӕр культурон цыртдзӕвӕны алфӕмбылатӕ ӕмӕ ацы фӕдӕздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Сывӕллӕтты монон ӕмӕ патриотон хъомылады нысанӕн республикӕйы скъолаты ӕрвылрайсом урокты размӕ ахуырдзауты бон райдайы паддзахадон гимны зӕлтӕй ӕмӕ паддзахадон тырыса уӕлӕмӕ сисыны церемонийӕ. Практикӕ ахсджиагыл нымайы канд ахуырады министрад нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ахуырдзаутӕ ацы ног традицимӕ дарынц бӕрнон ӕмӕ аудгӕ ахаст, уымӕн ӕвдисӕн уыдис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ног ахуыры азы фыццаг бонтӕй нӕ республикӕйы скъолаты ахуыры бон райдайы нӕ паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисын ӕмӕ гимны зӕлтӕй. Амӕй размӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнинӕгты патриотон хъомылады ахӕм практикӕ нымайы ахсджиаг хайыл. Ныр ацы ногдзинад биноныг ӕрцӕудзӕн республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Абон аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ урокты размӕ сӕххӕст кодтой бӕстӕйы гимн ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ уроктӕм. Абон мах ӕххӕст кӕнӕм нӕ гимн ӕмӕ алы ахуыргӕнинаг дӕр ӕй зоны ӕмӕ йӕ сӕрбӕрзондӕй ӕххӕст кӕнджыстӕм. Скъолайы фӕччӕхатнӕ тырысыл схӕстыстӕм, сӕрбӕрзондӕй схӕстыстӕм, иттиӕмӕ нӕ гимн дӕр дзурдзыстӕм, фӕччӕ къласӕй хӕстӕм, ахуыр кӕнӕм иуылдӕр алкӕцы ахуыргӕнинаг дӕр ӕй зоны. Патриотон хъомылады нысаниуӕгӕй мидӕг нӕй ӕмӕ ӕрвылрайсом сывӕллӕттӕ республикӕйы гимн сыххӕст кӕной, фӕлӕ цӕмӕй цайдагъ кӕной ирон символикӕйыл, гимны ныхӕстыл, куыд сӕ царды, сӕ культурӕ, паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнады иу хайыл, афтӕ. Сывӕллон хъуамӕ бамбара, уыдон уымӕн ахсджиаг кӕй сты. Ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр у ахуыргӕнӕджы цӕвиттон, уымӕн ӕмӕ уый у ацы хъӕздыгдзинӕдтӕ тауӕг. Патриотизм – иммунная система нации. Это его защитная грамота – это его кольчуга. И патриотизм должен воспитываться с молодых ногтей. Мы гордимся своей страной, Великой Осетией. Мы гордимся символами и атрибутикой своей страны. И если подрастающее поколение будет знать, что под этим флагом мы пришли к свободе, под этим флагом сейчас сражаются наши ребята на Донбассе, под этим флагом в 90-е годы прошлого столетия молодое поколение вместе со старшими принесли нам свободу, они будут ценить мирное небо. Ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы ногӕй ницы ис. Сывӕллӕттӕ гимны ныхӕстӕ ахуыр кӕнынц уроктыл дӕр. Ног ахуыры аз райдиан ӕмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕджы рӕстӕджы та сыххӕст кӕнынц цытджын линейкӕтӕ. Ныр гимн ӕххӕст кӕндзысты арӕхдӕр. Каждый понедельник мы будем стараться, чтобы флаг взвивался, как говорится, да, и чтобы лишний раз молодые, продвинутые Надежда Южной Осетии ценила ту страну, на земле, которой он живет, и земля, которая их породила и дала им жизнь. Ахуырады министрады нымайынц, зӕгъгӕ, ацы традици ахъаз фӕуыдзӕн сывӕллӕтты фыдыбӕстӕм уарзт ӕмӕ патриотон ӕнкъарӕнтыл цайдагъ кӕнынӕн. Ирон ӕвзаджы размӕцыд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мадӕлон ӕвзагмӕ аудгӕ ахаст дарыны хъуыдыйыл хӕст сты телеуынынады литературон проект «Дзырд-ы» автортӕ. Йӕ фыццаг сезон стыр цымыдис сывзӕрын кодта республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутӕ. Проекты хайад исынмӕ разӕнгард сты бирӕнымӕц скъоладзаутӕ. Уымӕ гӕсгӕ ног телесезоны бакодтой проект «Дзырд-ы» дыккаг хай. Дыууӕ боны дӕргъы уагъд цыд хайадисджыты кастинг. Сӕдӕгай сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бавзарой аивад ӕмӕ прозӕйы аив кӕсыны хъуыддаджы. Ныридӕгӕн уал фыццаг этапмӕ чи ахызт, уыцы конкурсантты нымӕц у 30 курдиатджын хайадисӕджы. Кӕронмӕ бахӕццӕ литературон проект «Дзырды хайадисджыты кастинг» дыууӕ боны дӕргъы организатортӕ байхъуыстой нӕ республикӕйы курдиатджындӕр сывӕллӕтты арӕхстдзинадмӕ сӕ аив кастмӕ, куыд поэзи, афтӕ прозӕйы жанрты дӕр. Фӕстиуджытӕ сарӕзтам, бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты телеуынады агъуыстмӕ. Конкурс у конкурс. Сӕ тыхджындӕртӕ аивдӕрӕй ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй чи дзырдта мадӕлон ӕвзагыл, уыдонӕй ӕртыны бӕрц ахызтысты конкурсы хайад исынмӕ. Организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм проектты хайад райсын ӕвӕрццагӕй ӕндавы сывӕллӕтты монон хъомыладыл, иумиагӕй та сӕ размӕцыдыл, стӕй цӕмӕй ирон дзырд, ирон ӕвзаг зоной кӕстӕр фӕлтӕр. Дуг йӕхӕдӕг домы, цӕмӕй ирон адӕм хохӕй быдырмӕ сӕхимӕ бӕрндзинад райсой ӕмӕ бауарзын кӕной рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг, цайдагъ сӕ кӕной ирон аив дзырдыл. Абоны рӕдыд сомбоны фӕсмон у, ӕмӕ уый хынцгӕйӕ рох ма кӕнӕм Васо, Къоста, Шамил ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕндтӕ цы фӕдзӕхстой, уыцы хӕс сӕххӕст кӕнӕм, нӕхимӕ райсӕм уыцы бӕрндзинад, ома ирон дзырд удӕн адджын фӕкӕнӕм. Уыцы хъуыды хынцгӕйӕ нӕ телеуынад дӕр сфӕнд кодта ацы проект сног кӕнын. Проекты хайадисджытӕ бакастысты зынгӕ ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд классикты, афтӕ нӕ дуджы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ тыхстысты, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уый сыххӕст кодтой. Ныййарӕджы катай зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсын куы уаид. Ныййарӕджы кӕстӕр йӕ уд ӕмӕ цин уӕларвӕй цӕхӕркалгӕ хурыл куы кӕсид, йӕ фидӕн цардыл ын цинтӕ кӕнид. Ныййарӕджы зӕрдӕ фырмӕстӕй срысти. Хъӕбул, судзынц ӕгасӕй дӕр ме уӕнгтӕ рисгӕ. Иунӕг Хуыцауӕн стабу кӕнын. Козаты Исидор фыдыуӕзӕг. Нӕ цардӕвдӕн, нӕ тугӕлхӕд зӕхх, Нӕ адӕмы ӕнӕбасӕтгӕ фидар. Фӕхосдзӕнис дӕ барст гӕбӕр, дӕ цӕхх. Ӕз дӕн пятый школайӕ, мӕ ам дӕн фыццаг хатт. Мӕ куыд уын ӕй зӕгъон, тынг тыхсын. Ӕз разырдтон ӕмдзӕвгӕ Гыцци. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕз ӕй разырдтон дзӕбӕх, иу цыппормӕ точно. Дӕхицӕн цыппор нывӕрис, нӕ? Бакастӕн ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ нӕ хъуыста. Иннӕ хатт ахицӕн. Конкурс цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцӕудзӕн 26 сентябры Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ, хӕрзизӕр ӕмӕ нӕрадон фембӕлдмӕ.